böylesine soğuk bir günde bu meydanda toplandınız. Rabbimizden niyazımız inşallah burada toplanmanızı Filistin'de İsrail'e karşı cihat hayrına vesile kılsın diyoruz. Evet, demiştik ki yurt içinden ve dışından misafirlerimiz var. Sizleri selamlamak istiyorlar. Müsaadenizle ben kendilerini platforma davet etmek istiyorum. Özgür Kudüs Platformu Başkanı ve Mavi Marmara Gazisi Sayın Fikri Karavil. Buyurun. Tekbir! Evet. İhvan Şura Meclisi üyesi Sayın Mithat Haddad. Sayın Mithat Haddad, huzurlarınızı arz ediyorum. Buyurun. Tekbir! Yine İhvan Şura Meclisi üyesi Sayın Recep Elbenna. Buyurun, huzurlarınızı arz ediyorum. Tekbir! Mısır Cemaati İslami yetkilisi Sayın Eşref Tevfik. Buyurun, huzurlarınızı arz ediyorum. Tekbir! Yemen Islah Hareketi Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet El Ukabi. Huzurlarınızı arz ediyorum. Buyurun. Tekbir! Evet, şöyle alalım. İslami Cihat yetkilisi Sayın Halit Gavanma. Huzurlarınızı arz ediyorum. Buyurun. Tekbir! Evet, Hamas Dış İlişkiler Sorumlusu Sayın Abdülmu'ti Zakut. Huzurlarınızı arz ediyorum. Buyurun. Tekbir! Evet, misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyoruz. Ve sizleri selamlamak istiyorlar. Şöyle kısa bir selamlama alacağız kendilerinden. Buyurun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam iki cihan serveri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Hazreti Adem aleyhisselamdan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen ve Siyonistlerle tevhid mücadelesi veren bütün nebilere ve resullere selam olsun. Selam Zülfikar'ın sahibi Hazreti Ali'ye olsun. Selam Kudüs'ü fetheden Ömerül Faruk'a olsun. Selam ceddimiz Selahaddin Eyyubi'ye olsun. Selam Sultan Abdülhamid'e olsun. Selam Mavi Marmara'ya katılan, genç yaşta şehit olan Furkan Doğan'a ve Diyar-ı Muhammed'imizde yetişen Ali Haydar Bengi'ye ve tüm Mavi Marmara şehitlerine selam olsun. Tekbir! Sevgili kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Buraya toplanmamızı sakın basite almayın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kötülük gördüğünüzde onu elinizle düzeltin. Buna gücünüz yetmiyorsa dilinizle bunu haykırın. Buna da gücünüz yetmiyorsa kalbinizle buğz edin. Bu da imanın en düşük mertebesidir buyuruyor Efendimiz aleyhissalatu vesselam. O yüzden bugünkü buraya toplantımız Allah'ın izniyle hazırlık aşamasıdır. Bugün biz dilimizle
Bugünkü gücümüz dilimizle haykırmaya yetiyor ve biz bunu yapıyoruz. Allah'ın izni ve inayetiyle eğer bir gün elimizle müdahale etme gücümüz olursa bunu hiçbir fedakarlıktan çekinmeden bütün dünyayı Siyonistlere dar edeceğiz inşallah. Takbir! Allah buraya gelmek isteyip de gelmemeyen kardeşlerimize de cihat ecri yazsın. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi İhvan Şura Meclis Üyesi Sayın Mithat Haddad, o da bir selamlama yapacaklar. Buyurun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي الكرام، أبناء ديار بكر، أنقل إليكم تحية الإخوان المسلمين في كل مكان. يا أيها الذين جاهدتم من قبل جاهد أجدادكم وأنتم حتى الآن إلى هذه اللحظة. نحن اليوم جئنا إليكم لكي ندعمكم في وقفتكم هذه تجاه ما يسمى بصفقة القرن، أو قل هي جريمة القرن التي يرتكبها الأمريكان مع الإسرائيليين من أجل قضم ما تبقى من أرض فلسطين. وأذكركم بقول رئيسنا محمد مرسي şehid الأمة. Tercüme. Ey Diyarbakır'ın değerli halkı, hepiniz buraya hoş geldiniz. Sizler Salahaddin el-Eyyubi'nin torunlarısınız. Nasıl ki dedeniz Salahaddin el-Eyyubi Kudüs'ü fethettiyse aynı şekilde sizler de buraya toplandınız. Bu asırda ihanet anlaşmasına karşı tepkinizi bu meydanlardan dile getiriyorsunuz. Ve bizler de İhvan-ı Müslümin olarak sizlere geldik. Sizinle beraber o anlaşmayı, ihanet anlaşmasını kabul etmediğimizi beyan ediyoruz. Takbir! أذكركم بقول رئيسنا الشهيد محمد مرسي الذي قال إن أرض فلسطين لأهل فلسطين وإن أرض القدس لأهل القدس ولا دخيل عليهم. هذه الدعوة دعوة الإخوان المسلمون تأسست منذ 1928. في العام التالي بدأ الشيخ الإمام العالم حسن البنا في كتابة كتاباته إلى الأمة المصرية والأمة العربية والأمة الإسلامية كلها، يقول لهم احذروا ما يحدث في فلسطين. فهم هذا من كتاب الله عز وجل لقول الله سبحانه وتعالى في سورة الأنبياء إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون، وقوله في سورة المؤمنون وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. Evet, ben de şehit bizim reisimiz olan Muhammed Mursi'nin sizlere dediği gibi ben de burada onun bu sözünü sizlere naklediyorum. Filistin, Filistinlilerin toprağıdır. Kudüs, Filistinlilerin toprağıdır. Kudüs, Filistin'in başkentidir. Evet, Hasan el-Benna'nın, İhvan-ı Müslümin'i tesis eden Hasan el-Benna'nın dediği gibi sizlere diyorum. Allah-u Teala'nın şu ayetini bizlere nakletmişti. Şüphesiz sizin bu ümmetiniz tek bir ümmettir ve ben de sizin Rabbinizim, bana ibadet edin diye Rabbimiz buyurmaktadır. لقد جعل الشيخ حسن البنا قضية فلسطين هي قضية الإسلام الأولى في جميع الدول الإسلامية، وجهز جيوش وأرسل عشرات الآلاف من المجاهدين إلى أرض فلسطين في العام 1948، وظل الإخوان على عهدهم في هذه القضية المركزية للأمة كلها حتى جاء الرئيس محمد مرسي. وعندما هاجم الإسرائيليون الصهاينة أرض غزة في عام 2012 منذ 8 سنوات، قال محمد مرسي إن مصر لم تعد كمصر سابقا وإن العرب لم يعودوا كالعرب سابقا، واحذروا غضبة المصريين
وغضبة قادة مصر. أقول هذا لكم أيها المجاهدون يا أحفاد صلاح الدين، حتى تعلموا أن في الأرض من يقاوم هؤلاء الصهاينة ومن معهم ومن خلفهم من الأمريكان وغيرهم إلى أن تعود فلسطين إلى أرضها إلى أهلها بإذن الله. Evet, ben de şunu söylüyorum. Ustaz Hasan el-Benna'nın dediği gibi bütün Arap halkları, bütün Arap devletleri İsrail'e karşı çıkması lazım. Tek bir şekilde mücadele etmeleri elzemdir ve lazımdır. أكتفي لكم بهذا القدر وأقول إن مثل هذه الوقفة في ديار بكر ومثلها في إسطنبول ومثلها في باقي الأراضي التركية تحت قيادة الرئيس رجب طيب أردوغان الذي يقود الحملة الآن لوأد هذه القضية صفقة القرن أو جريمة القرن، إنما هذا واجب علينا جميعا نحن المسلمون لكي نقول للعالم أجمع لا لصفقة القرن. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Evet. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine, Sayın Mithat Haddad'a. Şimdi yine İhvan Şura Meclisi üyesi Sayın Recep El-Benna kısa bir selamlama yapacaklar. Buyurun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه تحية كريمة مباركة لهذه الحشود التي التقت هنا على قضية المسلمين المركزية قضية فلسطين. تحية إلى الشعب التركي العظيم الذي يحتضن دائما قضايا الإسلام والمسلمين. تحية إلى الرئيس رجب طيب أردوغان الذي لا يتخلف إطلاقا عن نصرة الإسلام وقضاياه. أيها الإخوة الكرام، هذا الذي يسمى بصفقة القرن ما هو إلا الباطل الذي يراد تسويقه لنا على أنه الحق. على أمتنا أن تكون واعية. هذه الصفقة هي امتداد لوعد بلبر الذي صدر منذ قرن ونيف من الزمان. أيها المسلمون، هم يعملون ونحن نائمون بكل أسف. نرى أيها الإخوة الكرام، أيها الإخوة، نجدد عهدنا بإذن الله تعالى على أن نظل عاملين مجاهدين حتى تتحرر فلسطين كلها. تحية لحضراتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ey şu meydanı dolduran Diyarbakırlılar ve yine Türkiye'nin bütün bölgelerinde şu an meydanları dolduran bütün kardeşlerimizi selamlıyorum kardeşlerim. Aynı şekilde Cumhurbaşkanınızı da selamlıyor. Ondan da Allah razı olsun ve sizlerden de Allah razı olsun bu meydanları doldurduğunuzdan dolayı. Tekbir! Evet, Sayın Recep El-Benna'ya çok teşekkür ediyoruz. Mısır Cemaati İslami yetkilisi Sayın Eşref Tevfik, kendileri de kısa bir selamlama yapacaklar. Buyurun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية إجلال وتقدير وإعزاز وإكبار لأخواتنا المرابطات في بيت المقدس وأخواننا المربطين في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس. تحية إجلال وتقدير للجمهورية التركية رئيسا وزعيما وحكومة وبرلمانا وشعبا عظيما مجاهدا. تحية لكم أيها الأبطال أحفاد صلاح الدين الأيوبي وأحفاد السلطان عبد الحميد. تحية لروح شهدائنا في ربوع فلسطين. تحية لروح الشهيد القائد محمد مرسي الذي قال لن نترك غزة وحدها. نعم، قضية فلسطين هي قضيتنا جميعا. تحية لكم يا من خرجتم ترفضون صفقة الشيطان وتعلنون أنكم ردءا لإخوانكم في القدس. تحية لكم، والقدس لنا ولو كره الكافرون. القدس لنا ولو اعتصموا بترامب والولايات المتحدة فقد اعتصمنا برب العالمين. القدس لنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Öncelikle sizleri selamlıyor. Daha sonra Filistin'de bulunan mücahit ve mücahideleri selamlıyorum. Ve Türkiye'de Selahaddin el-Eyyubi'nin torunları olarak sizleri, daha sonra Abdülhamid'in torunları olarak batıda da meydanları dolduranları selamlıyorum.
Aynı şekilde hükümete de buradan selam söylüyor ve bu anlaşmayı kabul etmediğiniz, bu ihanet anlaşmasını kabul etmediğinizden dolayı Rabbim sizlerden razı olsun. Kudüs bizimdir, Kudüs bizimdir. Tekbir! Evet, Sayın Eşref Tevfik hocamıza teşekkür ediyoruz. Yemen Islah Hareketi Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet El-Ukabi kendileri de kısa bir selamlama yapacaklar. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyyete ikbarin ve iclal lilcumhuriyeti Türkiye kıyadeten ve şa'ben ve tahiyyeten khassa lekum entum ya ahfad Salahaddin الذي وقفتم هذا الموقف في هذا الحشد الجماهيري الكبير مع قضية الأقصى وقضية القدس وقضية فلسطين قضية المسلمين الأولى فشكرا لكم وفي الوقت الذي تخاذل فيه الزعماء والنبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله هم في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس. Sizlere selam söylüyorum ey Salahaddin el-Eyyubi'nin torunları. Sizler Filistinlilerle beraber bu meydanları doldurdunuz. Onlarla omuz omuza mücadeleye devam ediyorsunuz. Tekbir! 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 Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İslami Cihat Yetkilisi Sayın Halit Gavanma kısa bir selamlama yapacaklar. Buyurun. Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! İsa Ruhullah! La ilahe illallah! Musa Kerimullah! La ilahe illallah! Amerika lanetullah! La ilahe illallah! İsrail lanetullah! Tekbir! بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحييكم في هذه الوقفة الكريمة يقول الله سبحانه وتعالى في الحديث عن الإفك لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم إن الخير ينبت ويكون من الشر لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم هذه الصفقة هي خير للأمة خير لفلسطين من حيث أن كل الشعب الفلسطيني اليوم يقف موحدا ضد هذه الصفقة ضد هذه المؤامرة من أجل إسقاطها كل الأمة تقف صفا واحدا من أجل إسقاط هذه المؤامرة على فلسطين أنتم اليوم تحتشدون من أجل إسقاط هذه الصفقة اليوم الجهاد الإسلامي في فلسطين وحركة حماس وكل الشعب الفلسطيني سيبقى درع الأمة وسيبقى رأس حربة الأمة في الجهاد حتى تحرير فلسطين وتحرير المسجد الأقصى تحرير الأرض المقدسة وأنتم أيها الأحرار وأحرار الأمة ستكونون رأس حربة الزحف نحو القدس ونحو تحرير فلسطين زحفا زحفا حتى النصر. Bu duruşunuzdan dolayı sizleri selamlıyor ve sizlere teşekkür ediyorum. Şunu belirtmek isterim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinde buyurduğu gibi sizin şer gördüğünüz bazı şeylerde hayır vardır. Bazen şerde de hayır çıkar. Bu ihanet anlaşması bizlere şer olarak gelebilir. Fakat
bizler İslami cihad olarak, Hamas olarak Filistin'de bu anlaşmanın, bu ihanet anlaşmasının karşısında çıktık ve inşallah Filistin'i, Kudüs'ü özgürlüğüne kavuşturacağız. El-Mevtül İsrail. Evet, İslami Cihat Yetkilisi Sayın Halit Kavanma'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi Hamas Dış İlişkiler Sorumlusu Sayın Abdülmuhti Zahkut bir konuşma yapacaklar. Sözü kendisine bırakıyoruz. Tekbir! Tekbir! Allahu Ekber! الله أكبر Allahu Ekber! الله أكبر Allahu Ekber! الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أيها الإخوة والأخوات كم هو عظيم أن نرى هذه الحشود تأتي مبكرا إلى هذا المكان في ديار بكر العزيزة وتحت هذا البرد الشديد لتوصل صوتها إلى فلسطين وإلى ترامب وإلى نتنياهو. Ey Diyarbakır halkı, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyor. Bu soğuk havaya rağmen, bu kışa rağmen sizler bu meydanı doldurdunuz. Sizler Amerika'ya, Trump'a, İsrail'e şunu diyorsunuz: bizler bu ihanet anlaşmasını kabul etmiyoruz. تأتون اليوم في ديار بكر العظيمة في تركيا العظيمة تأتون اليوم لتوصلوا صوتكم الغاضب صوتكم المسلم صوتكم يا أحفاد صلاح الدين ويا أحفاد سلطان عبد الحميد توصلوا صوتكم إلى أهلكم إلى شعبكم المرابط في غزة في القدس في الخليل في نابلس لتقولوا لهم نحن معكم ولن نخذلكم. Tekbir! Ey Salahaddin el-Eyyubi'nin torunları, ey Diyarbakır halkı ve ey Abdülhamid'in torunları, sizler bu meydandan bütün kafirlere, İsrail'e, Amerika'ya sesinizi duyuruyorsunuz. Onların yaptığı bu ihanet anlaşmasını kabul etmediğinizi beyan ediyorsunuz. Tekbir! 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 Allahu Ekber! الله أكبر Allahu Ekber! الله أكبر Allahu Ekber! الله أكبر El-Mevtül İsrail! El-Mevtül İsrail! تأتون هنا في ديار بكر لتصرخوا في وجه هذا المعتوه ترامب الذي اجتمع هناك في واشنطن مع نتنياهو ومع مجموعة من الخونة سفراء بعض الدول العربية 3 سفراء للدول العربية ليعطيهم القدس. اليوم أنتم تصرخون في وجه هذا المعتوه هذا المجنون وتقولون له القدس كانت لنا والقدس ستبقى لنا وقريبا بإذن الله سندخل فاتحين محررين رغم أنفك. Sizler bu meydanda, Diyarbakır'da, Washington'da toplanan Trump'a, Netanyahu'ya, Araplardan hain olan bazılarına şunu diyorsunuz: Kudüs eskiden de bizimdi, şimdi de bizimdir, gelecekte de bizimdir, sizlerin olmayacak. Tekbir! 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 El-Mevtül İsrail! El-Mevtül Amerika! أيها الإخوة والأخوات اجتمعوا هناك في واشنطن لينزعوا منكم روحكم وقلبكم التي هي القدس. Ey kardeşlerim, ey bacılarım, onlar Washington'da toplandılar. Sizin kalbinizi sökmek için, sizin ruhunuzu almak için. ولكنكم اليوم
وأنتم تقفون هنا في هذا البرد بالآلاف في اسطنبول، في اسكشاهير، في أنقرة، في القاهرة، في كل عواصم الدول العربية والإسلامية، عندما تقفون اليوم هنا تقولون لنتنياهو وتقولون لترامب وتقولون للخونة: القدس هي روحنا، القدس هي قلبنا، القدس هي ماضينا، القدس هي حاضرنا، القدس هي مستقبلنا، وغدا سندخلها بإذن الله جيوشا فاتحين محررين. Evet kardeşlerim, sizler burada toplanmışsınız. Onlara, Netanyahu'ya, Trump'a, Araplardan hain olanlara şunu diyorsunuz: Kudüs bizim canımızdır, Kudüs bizim ruhumuzdur. İnşallah bizler Kudüs'a fatihler olarak gireceğiz. Kudüs'ü özgürleştireceğiz. Takbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! أيها الإخوة والأخوات، نبعث لكم بتحية إعزاز وإجلال وإكبار من كل أبناء شعبنا الفلسطيني، من كل أطفال شعبنا الفلسطيني المجاهد، هذا الشعب العزيز الذي يقاتل منذ أكثر من 70 سنة، يقاتل دفاعا عن القدس، يقاتل دفاعا عن كل شبر من أرض فلسطين. هو اليوم يحييكم بقياداته، يحييكم من القائد إسماعيل هنية، من القائد زياد نخالة، من كل قيادات الشعب الفلسطيني المقاوم. تكبير! يحييكم ويقبلون رؤوسكم وأنتم تقفون في هذا البرد وينتظرونكم. نعم، هم ينتظرونكم لتأتوا إن شاء الله قريبا فاتحين محررين. Ey kardeşlerim, ey bacılarım, sizler bu soğuğa rağmen burada bekliyor, burada toplanıyorsunuz. Ve ben de sizlere Filistinli çocukların selamını getirdim. Filistinli mücahitlerin selamını getirdim. Takbir! İsmail Haniye'nin selamını sizlere getirdim. Takbir! İnşallah bu mekandan, buradan Filistin'e yürüyeceğiz. Filistin'e gideceğiz. تكبير! لا أريد أن أطيل عليكم. بارك الله فيكم، بارك الله في حضوركم هذا العظيم، هذه الصورة، هذه الأصوات، والله إنها تفرحنا وتثلج صدورنا وتفرح كل شعبنا الفلسطيني وتفرح كل أمتنا العربية والإسلامية، وتعطينا أمل بأن النصر قريب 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 إن شاء الله. Ey kardeşlerim, sizin bu duruşunuz bizlerin kalbimizi ferahlatıyor ve sizin bu duruşunuz bizlere umut oluyor. İnşallah sizlere şunu diyorum: zafer yakındır, zafer yakındır, zafer yakındır. تكبير! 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 الموت لإسرائيل! الموت لأمريكا! الموت لإسرائيل! الموت لأمريكا! الموت لأمريكا. جزاكم الله خير جميعا، في ميزان حسناتكم. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu Teala hayrınızı kabul etsin. Kıyamet gününde bu mübarek amelinizi kıyamet gününde hesap defterinizde bıraksın. Rabbim sizlerden razı olsun. Evet. Bütün konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allahu Teala hayırlarını kabul etsin inşallah. Gerçekten Filistin'de
büyük mücadele veren bir topluluğun içinden geldiler. Bizleri kırmayıp buraya kadar geldiler. İnşallah bizler de gereğini yapacağız. Evet, şu anda Yeni Hal tarafında giriş kısmında bir izdiham yaşanıyor. Kapılar biraz geriye açılacak inşallah. Biraz daha geriye gidecek. Yalnız bu soğukta, bu meydanda, girişte izdiham yaşanıyorsa bu İsrail'e ve Amerika'ya verilecek en güzel cevaptır biiznillah. Takbir! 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 Evet, ne demişti Necip Fazıl? Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim. Sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim. El mevtul İsrail! El mevtul Amerika! El mevtul İsrail! El mevtul Amerika! Evet, konuklarımıza tekrar teşekkür ederken Özlem Ajans sanatçılarını Kudüs'le ilgili marşları seslendirmek için platforma davet ediyorum. Buyurun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Biz zamanında küfre hesap sormak için gemileri yakmışlarız. Bizler zamanında küfürden hesap sormak için putları yere serdik. Yumruklarımız her daim sımsıkı göklerde oldu. Bugün yine inşallah Kudüs için canımızı seve seve vermeye hazırız. Takbir! İmha etmek için küfre karşı duranı gelsin. Gerçek dosta yarmak için şevkiyle put kıran gelsin. Bedi hakka bakmak için Mevlasını bulan gelsin. Nur tacını takmak için hakka kurban olan gelsin. Dini hakim kılmak için şehadete kanan gelsin. Şer'i düzen kurmak için hak yolda can veren gelsin. Küfe darbe vurmak için kan gölünden gelen gelsin. Bu yolda can vermek için kurban olmak isteyen gelsin. Ruhu hakka satmak için gül olup da solan gelsin. Nifakları atmak için kalbi nurla dolan gelsin. Şehadete koşmak için cengaverim diyen gelsin. Engelleri aşmak için kandan libas giyen gelsin. Kıyam üze durmak için bu yolda baş koyan gelsin. Muhammed'e varmak için bu çağrıyı duyan gelsin. Şer'i yolda cihad için terki dünya diyen gelsin. Dünyaya nur satmak için la ilahe illallah diyen gelsin. Vanlara uçmak için feyzi hakla dolan gelsin.
Zulme karşı durmak için gelir oğlu akan gelsin. Küfre hesap sormak için gemileri yakan gelsin. Putu yere sermek için yumrukları sıkan gelsin. Zulme yüzü germek için tağutları yıkan gelsin. Putu yere sermek için ölümlere koşan gelsin. İntikamlar almak için seller gibi kaçan gelsin. Kıyamlara kalkmak için gözü kara olan gelsin. Müşrikleri yıkmak için gönlü yara olan gelsin. İman ile ölmek için şeriata uyan gelsin. Nur şehri görmek için küfre karşı uyan gelsin. Cennetleri almak için canı hakka satan gelsin. Şirki imha etmek için küfre karşı duran gelsin. Gerçek dosta varmak için şevkiyle bunu kırar gelsin. Beni hakka bakmak için Mevlasını bulan gelsin. Dur tacını takmak için hakka kurban olan gelsin. Takbir!